e va bene, brutta, un attimo che vado in la macchina, con la macchina di Stuart macchina, macchina Stuart, sentimo qua amore bello, come sta? no, io mi sto ricogliendo adesso si, non parla il carattese, riprendete e usciamo stasera e ci andiamo a mangiare una pizza c'hai case libere e mettiti quel perizzello che mi piace a me te lo sei già messo? il tango no, il tango no, il perizzello, quello bello si, che poi te lo scippo con i denti te lo scippo ho capito, ho capito mi sono imbottanuto per te stasera mi sono messo un profumo che appena l'annaschino mi tumbe addosso mi raccomando il perizzello si sto venendo, sono nelle curve sono nelle curve si, ne sono nelle curve mi raccomando buttanisce te pure tu che facciamo una figurata stasera non ti scorda per il zero ciao il berfumo, il berfumo ah senti non è un profumo del tambem è un profumo? è un profumo, annaschino, annaschino tu cucchini annaschino, non sa come annaschino ahahahahahahah ahahahah ahahah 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 ahahahahah ahahahahah Grazie a tutti.